Kardom aprang sih nil tum nis 24 karbeng long channel kalang viral rat tum han kardom pajerik lo kardom nil tum nang phan nis 24 kalang phan pi kai ason tak tasti berta meven rason si pini sas tam nang phan berta ke minang tum phan wan pilo ili tum isi khai kan tim te hodai stame nil tum nis 24 kalang rat tum han than pon bom la istun khai kan tim te tum nim rokom jutang jobat elam eki porom puthila pen pindeng sompat ili tum kenang sot binong pili tum chinilo son tak tasti tum karbi khai kan tim pu ili tum cipusi ili tum kenang sot asonan ili tum tai jutang do ipindeng do stumpon do elam do iki do sontak thasia kaprek stam kenang sot ason lun barim kan ban hoista me ili tum dong do sirbang so puthak kaching hona joni ili tum karbi cultural society thiek men KCS alang litum kirim kibi asai angkung pinaan denglo alang litum cepat do pon lo wang bom pensi ili tum bangsu nim rokom jutang jubat ilam iki porom puthi jutang jubat kepang choje phan ilitum ason ilitum cepaduk cepalak pen ilitum kirim ki biasai dengpon lo langsung kirim kepa do verje phan ilitum asengkan bang stame jonel karbi youth festival mate hawar karbi resonim sorong aje anco takali asengkan bang stame ilitum mesen ajutang jubat aphan kepaklar ponje phan ilitum karbi khai tum piran dengpon lo ilitum non ilitum karbi ang long mate karbi khai tum jutang jubat kaching honarat tum phan ilim paklai phan por no long do camera person ni long du camera person aprang si jutang kaching honarat phan ilim paklai phan ilim chuni re lo adang litum thai kolong bom lo non thai kolong bom lo alang litum helo jutang kaching honarat ana ju phiu ang bong stami alang litum bangso karbi hawar karbi rimso rong aje dak langsung lihat along mata dipuman jakese zone ben patipi ponsi dak langsung lihat along alang litum padu pondok nasi jutang kecing honara tum penang anak do langsung litum hana so sepak lang ponji pan tuning di ponji pinian ke ni thom ke chok lo bangso ni thom ke chok lo got stame mer bangso ni thom ke chok lo stame alang litum dipuman jakese zone amai phu tum stame alang litum do alang litum ke dong ni alang ni adon dam si alang litum hanili kecing ben kitu dang litum han kacing ni pan bore pon ni long do kem person lang kadon sa kopai ke me ili tum non live ke dam bam hudi tum kopai ndo lumajung MSC constituency ka hai junite mu sardo alang litum stame pini indeng thong kabra ke thom hawar karbi sun rong je bothak alang lihin pan aning aro alang pati karbi ang long rat pan lang ni pan kaching ni pan ni bom be pon aprang si ni tum nis 24 karbi long chel lang ni pan kardom pa jing sat kardom anali indeng thong kabra ke thom karbi sun rong do dipuman jak ke se zone pen pati pi pon se pini langsung lihat hawar long pado pon lo masuk pado tak li ning aro pen karbi ang long rat pan lihin pen ko pining je ini indeng thaka thop jonal karbi festival mate hawar rimso rong ate amai pini langsung lihat asun pado bangke anikan mang sila so di mang ke hala rimso la tumang ke hang hawar tumang ke hang no teng pen muning bangke langkayan mate mijung ana tu sibi dami mijung road ana tu sibi dami buzilang tumang pat ni lo nasi pining bangke ke padusi lo langsung bangke masih mau aku adikan aprek lang lo lasi pining bangke unan aliran non bangke pining ke aprang wancet adikan bangke Oktober made pria ciklusi itu tapi pining citia ciklusi pining bang dorong lo tapi covid ampe rat kecitu bangke adikan bang pemte pining bang hongcet lo lasi ini ngarong lo tapi ke karbia jutang jupat itu mau ingculim kacing hondu ke long ri jutang jupat cing hondu bangke dang teklang lo lasi ke wangi tangan di kami dano se karbi jutang jupat cing honarat bangke kacerap itu bang dopu bodi ke pon lo nang litot tak thak se pining ke asengkan nang son pining se sabal lera lom do chat masuk tak lom ke bang jilang asengkan stame nang anso se ke pathi di anso se lera lom ke pi panang lining aro pini matha dalang masa ada pini lo esa lokal embassy hoi pen mangela pulok ke bang jilang ani tame muning si pu tame nili unana bangke jerap itu numpo bangke unan bang jurang jupat ke bang turi pan bangke dam se pating turi pan bangke jerap itu momi Rosa. Orang itu thai pan long lo ke bang jilang asengkan stame lang itu MSD hoi pen an ke bangso jutang jutpar alir alon di padoi panang itu bori pun di selang itu man pen ini cini pon lo angkon lil tum long do dipuman jake se zone amai pu pen pini ni thom ke chokana ni ko PPC bangso sai tum teng malang di pen stame ni cini pan ni bori pon bo nanti pini an deng nini ke thoman chok lo nini ke thoman chok der pinang ni ngar lo lam pini ke sum ke boy peni nang itu ma ke tipu ke tang do ma aprang si news 24 atau mapan beli tu mengeng thong kebra ke thom kai beri sum rong aje jipu manda hawar amai hin ben kepa tu pon along nang tum nang kahumri para aprang si choro lo lasi lapulo beli tu engeng thong kebra ke thom kai beri sum rong aje talon pon along beli tu keceng pen pini ni thom maran ian lo lasi ke dam tangan same ini tung kasih sak pe ni ke cetek long ledang seta
nilitum tabangso atim long nilitum long ni kacepate adim kitik pondo isi stay talong wangen nilitum rang sina sarpo stay sik pondo lapen ilong wangen nilitum long bici du sitik pondo nasi bini langsung aprang arbi nang kejanga join ni masam so kasih sak do chelo nasi angko non tabangso kacepate ton pon ko kosong si man bollo la si mon adu tu angko kacepate pon keceng pon thuye phansa men ditum bori pon bomlo Jorol sa nisuni for ke lang radang tum isi khai kan tim mude gedam tang poros ni thang lo isi khai kan tum te nim rokom jutang jobat elam eki porom su pindeng sompadil tum kenang sot bilang labang so kenang sot long dipu manja ke ses zone pen patir pi pon si lang so liar hawar long bi pon lo mate pado pon lo maksud bineng indeng thong ke bra ke thom kal bi so nim so long ache hawara long dak lang suliat long pado pon dim long dipu manja ke ses zone akong chunbang alang lipan sta me lam te thewes sta me ni kachini phan bor pon ji sir nangli apa biji malam so beneng indeng thong kebra ke thong karbi lisun so ronga je bothak nangli karbi long arar phanali in bet pini neng je dun ji kardom salam do karbi arat ahok petlo beneng ani kanan mang indeng thong kebra follow hawar karbi lisun nimso ronga je katalon pon asi angkang pi litum kadok abe karbi kheido ana bian sam bangso ronga je long alira chamche pi dunangji athela ke litum kheya jutang binak take धोरम जुटांग लगे खे जुटांग बिना क्लासी कदो वेटा आरदी पिदनसी बांसो हावर कार बिरु सुनिम सोरंग जिलों के कदो वे इलितुम कार बियारा दो आना वे अनके आरदी पिदन बेक नहीं पसी नीली हन पेन सोलांग दो कार बियारा दो आना वे हंटा इसी पचिनी कांगटुंग Jorol sa nang tum arju pon long lo kong chun bang alam hin pen sta me isi khai kan tim te kadam tang pon sang kun ni ning je le thon nang lo je isi khai kan de nim rokom jutang jobat elam ki porom puthi nang je alang litum lam pen lang litum hin pen lam ke long lo bunte li ateng pulo te litum kado eta cherap chitu nai puse alang litum hin pen litum long lo la son tak si mesen na berta nang tum ni 24 kala arat man paklang verson si pin ni le thot se tame angko nang litum han mesen berta paklang lo kar bia khai tum jutang ching hon pang thek pini nang paklang pon lo plang sin ni kemar person hereskin phanil paklang in phanil chuning re je anoran du pina ana bang phumang piju tanga ching honara dal tumalang litum dolo la lang litum ko pi potma punte litum khai barim punte pasa itum khai kang tim punte litum jutang chot kali elam chot kali porom chot kali puthi chot kali ilitum ason tin tak kenang sop lasi chon thak thak senang litum bangso ajutang kaching hona joini pinia apor hu pinan por hu dak pinan arbi jang lo arwi ke jang apor hu stami alang litum thang masa thepin pen se alang litum bangso jutang aklam long bangsi alang litum alir alon nang pidun si kelang pedang ana bang bang pitum na cheto dolo la son tak sinang litum han ansu se aka preka size tame ka preka bertas nang litum han paklang ponji phanil tum bore ponji tame non bangso saing kun kenil litum ansi ripon chakpon nilong kemerson horeskin nang charap chetum berta pang na ponili jiten news 24 karbiang